Tai skali wo social media wo viral ong ye tongmo Hamsapara ni Jouthan Khuma hing ye nai. Bung ration card number khebu 84 sei. Bini khe second installment hah ya ong ye tong mi. Khe being le first, second installment pho nouh tang ya pho hahphai ou, bagra kroi pho hah ou. Bung le bagra naisa khaohphi tong ye first installment bai khe je gothemo ni dei jora wo bung nouh huh tangja ha. Himba are pho bini khe second installment hah ya ong ye tong mi. Miya date 26 wo sing khe bung abo nouh no thanng ye ruphi ha. Ba khe phini bar bar mmung ri pho, ben le lo hahpai ha. Aini saoh chouh se hah ya ong tongsi ou, ongba ye ang boro tang ye ba khe phini hing ye bung khaphang choung ye bung miya wo khe nouh tangsih ye bodei khe bung nouh ruhhoih ha. Are hing pho tini yo sing khe SDM office wo thanngkhlai ye salai ye zai hing khe tini le bini installment hah ye no thanng ha. Tini le bung second installment mai ha. Are pho ma khe phi sini bini second installment mai hingphi pho bini nouh se kchaha le ruslahpai khe ha. Are ong mi kha chouh sing khe khaphang wo dluh khe ma tong ou. Ma mi sing khe bodei khe ye sorkari borkari khasa khanang khe haba la ya ongmo pho kha chouh khe kha kosto sei. Arbo ye buskang wo le nang khe bo slái double pho chung ma khelai nai sei. Kri tongnai kroi, lachi tongnai kroi. Tini chini right no le chung bsa ktorma khua tong pho chung bahcha sa rao nai nang ou. Nang khe loh pho para ma nang pho saogrum pho hing nang no. Sorkari betha chung no jati sonari, jati chaya, jati kangal gorib hing ye betha khe naimo chaya khe nai ye tong ou. Are bo ye bojama chini sahka wo khe a sing khe nang khe je ja phung le nai sei. Bsa FIR khe nai khe thou, bsa ha chung no nosto khe nai khe thou. Khakchang ha nrao joto nai ye tongnai rao no.